clywed y dôn, os mae'r dôn yna, mae Hywel am ei ddefnyddio. Fyny fo. Pa dôn mae o'r rhoi ti arni, ond dwi'n clywed Aled yn canu yr emyn yma wrth godi canu. Rwy'n edrych, rwy'n chwennu'ch gweld ei degwch ef. Siwch popeth is yr hod. A welodd lluoedd nefoedd byr gyffelib iddo rioed. Ac rwyf yn hireisu am gael prawf o'r maith bleserau sydd yn cael ei hyfed heb ddim trai gan yr angylion fry. Fe'n ganwyd i lawenydd uwch nag sy'n mhleserau'r llawr, i gariad dwyfol gwleddoedd pyr, angylion nefoedd fawr. A'r cwestiwn yna, a'r dyhead yna, a'r hiraeth yna, dwi'n wybod bod yna fwy yn aros ar yn cyfer ni, o pam na chaf i ddechrau nawr fy nefoedd yn y byd. A thrilio mywyd mewn mwynhad os gariad gwerthfawr drud. 295. Hiraeth, ia? Enw'r dôn yna, hiraeth arno ni am brofi pethau yna. Byddwn ni trwy ac yn hysbryd a trwy ffydd bod nhw yn aros ar y cyfer ni, cariad a thrigaredd a chwmni byw gyda ni. Rwynt mi fyw ni ddarlleniad, am wahodd Francis a Bryn ato ni, i rannu darlleniad tra. Dwi'n siŵr bod chi wedi sylweddoli ac yn gofidio, ond yn dymuno dda bod Francis a Bryn yn baratoi rwsyd i'n gadael ni'n yr Wyddgrug, ond dyn ni'n gwneud yn fawr iawn ohonoch chi yn yr amser sydd gennym ni ar ôl hefo chi. Diolch yn fawr. Ioan, pennod 3. Yr oedd dyn o blith y Pharisëaid, o'r enw Nicodemus, aelod o gyngor yr Iddewon. Daeth hwn at Iesu liw nos a deud wrtho, Rabi, fe wyddom i ti ddod atom yn athro ddi wrth Dduw. Ni allai neb wneud yr arwyddion yr wyt ti'n ei gwneud, ond i bai fod Duw gydag ef.
Atebodd Iesu, yn wir, rwy'n dweud wrthyd, ond I chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas ddiw. Meddai Nicodemus wrtho, sut y gall neb gael ei eni ac yntau'n hen? A yw'n bosibl tybed I rywun fynd I mewn I groth ei fam eilwaith a chael ei eni? Atebodd Iesu, yn wir, rwy'n dweud wrthyd, ond I chaiff rhywun ei eni o ddŵr ac ysbryd, ni all fynd I mewn I deyrnas ddiw. Yr hyn sydd wedi ei eni o'r cnawd yw, a'r hyn sydd wedi eni o'r ysbryd, ysbryd yw. Paid â rhyfeddu I mi ddweud wrthyd, yma rhaid eich geni chwio'r newydd. Yma'r gwynt yn chwythu lle yn mynd, ac rwyt yn clywed ei sŵn, ond ni wyddost o ble yma'n dod, nac I ble yma'n mynd. Felly yma gyda pob un sydd wedi eni o'r ysbryd. Dywedodd Nicodemus wrtho, sut y gall hyn bod? Atebodd Iesu, a thithau'n athro Israel, a wyt heb ddeall y pethau hyn? Yn wir, rwy'n deud wrthyd, mae'r hyn a wyddom yr ydym yn siarad, ac am yr hyn a welsom yr ydym yn tystiolaethu. Ac eto, nid ydych yn derbyn ein tystiolaeth. Os nad ydych yn credu ar ôl I mi lefaru wrthych am bethau'r ddeiad, sut y credwch os lefaraf wrthych am bethau'r neb? Nid oes neb wedi esgyn i'r neb, ond yr un a ddisgynodd o'r neb, mab y dyn. Ac fel y dyrchafodd Moses y sarf yn yr anialwch, felly yma rhaid I fab y dyn gael ei ddyrchafu, mwyn I bob un sy'n credu gael bywyd rhagwyddol ynddo ef. Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo rhoi unig fab mwyn I bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd I ddistryw ond cael bywyd rhagwyddol. Oherwydd nid I gondemnio'r byd yr anfonodd Duw a'i fab i'r byd, ond mwyn i'r byd cael ei achub trwyddo ef. Nid yw neb sy'n credu ynddo ef yn cael ei gondemnio, ond mae'r sawl nad yw'n credu wedi gondemnio eisoes, oherwydd ei fod heb gredu yn enw unig fab Duw. A dyma'r condemniad i'r goleuni ddod i'r byd, ond I ddynion garu'r tywyllwch yn hytrach na'r goleuni, am fod ei gweithredoedd yn ddrwg, oherwydd mae pob un sy'n gwneud drwg yn casáu'r goleuni, ac nid yw'n dod at y goleuni, rhag ofn I weithredoedd gael ei dadlennu. Ond mae'r sawl sy'n gwneud y gwirionedd yn dod at y goleuni, fel yr ymlygyr mae yn niw y mae weithredoedd wedi cyflawni. Yr benod efo'r adnod cyfarwydd yna, yn nid enwog yna, yn ei chanol hi, do carodd Duw y byd cymaint, fel y rhoddodd ei unig fab, fel na cholle. Byddai'n agredon nhw'n cael ohono bywyd tragwyddol. John 3:16, ond yn dda gweld cyd-destun ac wrth pwy yr oedd yr arglwydd Iesu yn llefaru'r adnod. Hefo pwy oedd o'n siarad ar y pryd. A sylwi ar y cyd-destun yna o ran y geni drachefn, o ran yr ysbryd yn chwythu, a chariad Duw yn cael ei ymestyn tuag ato ni yn Iesu Grist ei hun. Dowch I ni ganu ymhellach, felly, rhif 569, 569, Eith eglwys arglwydd dro fwynhau y tywelliadau nefol, ac rasol wirthiau'r ysbryd glân yn creu yr anian ddiwiol. Ni dawn na disg ond dwyfol nerth na brydferth waith ar ddynion. Galon newydd eiddo ti ei rhoddi ysbryd tirion. Ac elfed sydd yn sôn am y geni na'r galon newydd sydd yn rhodd yr ysbryd I ni. 569.
Wch i ni fod yn plygu pen mewn gweddi felly, gweddïo dros yn byd fel y gymau o. Yn gofio am yr hyn sydd ar yn meddyliau ni hefyd, yn gofyn ar i'r efengil yma, fod yn gwneud ei gwaith ac yn dwyn pwrpasau'r arglwydd i ben ar yn ddeiar ni. Ddiw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am fedru plygu pen ger dy bron. Diolch i ti am ffydd i fedru agosau ata ti. Diolch i ti arglwydd am berthynas. Diolch i ti arglwydd am bywyd ysbrydol. Ac arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am dy waith di felly, wedi bod yn ein calonau ni, yn creu'r anian ddwyfol, yn deffro ni, yn haeleni ni felly arglwydd, i fywyd glân yr Iesu. O dad, dywyddo ni nad oes dim yn o'm ni sydd yn peri ti edrych arno ni'n ffafriol ac i drigarhau wrtho ni, ond y ras ti dy hun tuag ato ni, sydd yn peri dy fod ti yn caru ni ac yn estyn dy drigaredd i ni. Ac yn dymuno cymdeithas ddiwiol gyda ni. Diolch i ti arglwydd am edrych arno ni rioed. Diolch i ti am garu'r byd gymaint, nes i ti roi y peth mwyaf annwyl, dy fab dy hun i'r byd hwnnw, yn aberthol yn mwyn ninne. Mwyn i neb fynd i ddistryw, na chael ei golli, ond cael clywed am ddygariad a thras, a chael ymateb i'r alwad yna arno ni gyd bob un. I fod yn agosau ata ti, i fod yn ymddiried yno ti, i fod yn byw yn bywydau dy fwyn. O Dduw, dyn ni'n diolch i ti, dy fod ti wedi ymateb i'n hangen ni. Angen pob un ohono ni am gariad. Angen am gael yn codi i fyny, angen am gael yn gwerthfawrogi. Angen trigaredd a gras. Diolch i ti arglwydd, dy fod ti wedi rhoi y cyfan yna i ni yn Iesu Grist. Ac wedi'n caru ninne bob un. Nid yn unig y ddynoliaeth yn gyfan, ond dy fyd yn gyfan arglwydd. Ac wedi'n gosod ninne arno fo ac ynddo fo, a phawb a'i ran a natod i'w chwarae, a phawb yn gysylltiedig drwy gilydd yn yr rhwydwaith dirgel yma. Rhwydwaith dirgel Duw sy'n cydio pob dyn byw, yn cydio'r holl greadigaeth at ei gilydd hefyd. Diolch i ti arglwydd am garu'r cyfan fel y gymau o. Ac yn pellhau ni arglwydd yn pechodau ni, yn malurio ni ar dy fyd, yn drygioni ni arglwydd a'n gwrthdaro ni a'n rhyfela gyda'n gilydd. Diolch i ti arglwydd bod defengil di dy hun. Newyddion da di, eto ar gael ar y cyfer ni, eto'n cyfannu, eto'n rhoi gobaith i ni, eto'n barod i faddau, yn barod i drwsio gyda chysan dy ras a thrigaredd yn Iesu Grist dy fab. Dduw ein tad, fe gyflwyno felly ein byd toredig, blinedig, blinderus i chdi, gan wybod bod yna gymaint sydd o'i le arno fo. Gyflwyno ni bobl sydd yn ewynu ar hyn o bryd, methu o gwbl a chael dau penllinin yn hyd na chanfod digon i gynnal teulu arglwydd. Gymaint o wledydd. A dy gasgar arbennig yn dod i'n meddwl i ar hyn o bryd, meddwl mae'r angen difrifol yn y fan honno. Gymaint o wledydd arglwydd, ledled deiar, lle mae pobl yn ei chael hyn amhosib bron i fedru cynnal ei hunain hyd yn oed. Dduw ein tad, maddau ni'n digonedd ninne. Maddau ni bob diffyg rhannu a bob diffyg gweld ac ymateb hefyd arglwydd. Na ni gyd yn blant i chdi. Arglwydd lle mae'n ryfeloedd a gwrthdaro yn parhau ac wedi bod yn blinder i deuluoedd ac yn droma iddyn nhw.
Ys blynyddoedd o'n i'n cenedlaethau. Ni'n gofyn ar i'r cylchoedd yna o ddialaeth gael eu torri. Ac i ddaddiant a gras, dod yn llifo i fywydau pobl sy'n cael ei effeithio ac i'w bywydau nhw gael eu cyfannu eto. Dad, bendithia pawb sydd yn gweithio mwyn heddwch ac yn rhannu neges tangnefedd a heddwch, efengil di dy hun yn yn byd ni. Dduw, fe gyflwyno ni ti, pawb sydd ar meddwl yn hunain y bore yma, ymdogion a ffrindiau a theulu, a chydnabod. Pawb sydd wedi ei bwrw i lawr yn ystod yr wythnos dwytha yma. Wedi cyfarfod â sioc neu brofedigaeth, neu alar, neu golled, neu siom. Arglwydd api amdani nhw yn ofalus yn dy gariad. Gad iddyn nhw deimlod y drigaredd di yn ymestyn hyd ati nhw. Yn byddai dy bobl di dy hun o'i gwmpas nhw yn dŵr cadarn. Bendithia nhw arglwydd. Pawb sydd eto mewn poenau ac afiechyd. Cyflwyno nhw i ti. Gan ofyn i ti am dy gynhaliaeth, a thwellhad arglwydd, a nerth i fod yn uno iddyn nhw. Pawb sydd yn gofalu arglwydd, hanol y fath blinder eto ar feirws yn parhau i ledaenu mewn llawer iawn o lefydd ac yn cael ei effaith. Dwi ein tad, nerthad i'r gofalwyr, nerthad i'r rhai sydd yn trefnu hefyd arglwydd, i fod yn gwneud y cyfan. Ore fyth ag y gallan nhw, ac dyn ni'n diolch i ti am bob ymdrech ac aberth sydd yn cael ei ddangos a'i roi yn y cyfnod anodd hwn sy'n parhau. Cadw ni o dad yn ddiogel yn dy law. Diolchwn i ti am bendithio'n dyddiol. Diolchwn i ti fwy am bendithio'n nefol sydd yn parhau yn dragywydd. Ni'n gofyn i ti yn bendithio ni wrth i ni bod yn cydweddio'r patrwm yna o weddi, roddodd Iesu ddisgyblion yng ngweddi'r arglwydd. Ein tad o wyt sy'n newydd, sancteiddiau'r dewr, deled y deyrnas, neler derwyllus, megis yn nef, felly ar y ddeir hefyd. Mae rhoi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni yn dyddion. Fel mae ddew ni'n ein gydledwyr, ac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan yn seiddo ti o deyrnas, a'r nerth ac ogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Rwan te, heb oedi mwy, nawn ni droi at y benod fawr yma yn Efengil Ioan, gan gofio bod ni wedi dechrau dro nôl yn y benod gyntaf galw'r disgyblion. Wedi bod yn sôn am Iesu sefydlu ac yn dymuno cyfiawnder wrth iddo fo lanhau y deml ym Mhenod 2. A mae yna ddyn pwysig, dyn crefyddol, dyn dylanwadol yn dod ato fo liw nos o'r enw Nicodemus, aelod o'r Sanhedrin, y cyngor yna, sydd â lot o ddylanwad ganddyn nhw yn Israel ac ymhlith yr Iddewon. Ac sydd yn cynllunio ac isio cadw'r dylanwad yna iddyn nhw eu hunain. Ac mae'n dod at Iesu liw nos, ddim eisiau cael ei weld, mae'n debyg yn dod liw dydd, dod yn dawel bach ar ôl iddi dwsi. Ac y mae o'n mynd ati i fod yn barchus ac i gamol yr arglwydd Iesu. Dweud pethau da amdano fo. Wyt ti'n gwneud pethau ardderchog, a rhaid y fod ti'n dod oddi wrth Dduw.
yn ei alw fo'n athro, yn rhoi yr parch yna iddo fo. Ac mi fyddech chi yn disgwyl, wel, pa ma rhywun yn bod yn gamol adwy neu'n gamol ieithus wrthoch chi, ydych chi'n rhyw chwyddog yn dweud, wel, beth yw'r ymateb i fod? Diolch fawr i chi, ydych chi'n garedig iawn. Sy'n rhaid i chi cofiwch beth felly. Ond nid dyna di ymateb Iesu. Mae Iesu'n ymateb mewn ffordd anisgwyl gallen ni ddweud. Mae o'n mynd yn syth i mewn i'r ateb yna. Yn wir, wy'n dweud wrthych, ond i chaiff rhywun i eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. So dyna ti, Nicodemus. Dateb di yn y fan yna. Dyna beth dwi'n meddwl ohona ti. Oherwydd, ar ddiwedd yr ail benod hefyd, dyn ni'n cael yr hanes yma nad oedd Iesu'n ymddiried ei hun i bawb. Oherwydd i fod o'n nabod be oedd yng nghalon pawb. Mae'n gallu gweld sydd mewn drwy llygyd nhw. Ac mae'n gweld beth sydd yn pob dyn. Felly mae'n gallu gweld be di cymhelliad Nicodemus yn y fan yma. Be di angen Nicodemus. Pam ei fod o'n dod? Ac mae'n mynd ati i'w ateb o. Mae rhaid i chdi gael deni o'r newydd ddi. Mae rhaid i chdi ddod o'r newydd at Dduw. Mae pob peth yr wyt ti wedi i ddysgu o'r blaen angen i newid. A dyn ni'n dysgu nad ydy Duw ddim yn un sydd yn dangos ffafriaeth chwaith tuag at neb. Iago sydd yn dweud amdano fo, peidiwch â dangos ffafriaeth, ond i ddewisio Duw yr rhai sy'n dlawd yng ngolwg y byd i fod yn gyfoethog mewn ffydd ac i etifeddu ei deyrnas. Dim ots gen Dduw, faint o bres sydd gennym ni'n y banc, faint mor dda ydy'n teulu ni am wneud gweithredoedd da yn bod yn bobl ardderchog mewn cymdeithas. Dim ots gyda fo faint mor grefyddol ydyn ni. Faint o bwys a roddwn ni ar yn ffurf o grefydd felly. A faint a roddwn ni tuag at elusennau ag ati mae'r cyfan. Cymod. Dydy Duw ddim yn dangos ffafriaeth tuag ato ni os ydyn ni'n gwneud felly. Ond mae o trwy ysbryd glân yn galw ni ac yn gwastadhau ni i gyd ac yn galw ni ato ei hun ac yn chwythu fel y gwynt trwy ysbryd lle y mynd. Tlawd cyfoethog, llawn, llwm, ifanc, hen, bynnag ydyn ni, a bynnag genedl. Mae Duw yn rhoi y gras yna i ni ymateb iddo fo. Ac i ni gael yn geni o'r newydd. A dyn ni'n gweld yn y geni newydd yna. Hebddo fo, allu di ddim gweld teyrnas Duw. Ti'n perthyn iddi hi. Ti'n meddwl dy fod ti'n perthyn iddi hi oherwydd bod chdi'n grefyddol ac yn ddisgynydd o Abraham ac ati. Dwi ti ddim. Mae Iesu gystal ei ddeud wrth Nicodemus. Hebyd ti deimlo awelon yr ysbryd yna, cnesydd y galon di. Cnesydd ysbryd yn agor llygaid dy enaid di i weld bwriadau a phwrpasau Duw ar dy gyfer. Fod mewn cymdeithas dduwiol hefo fo. Hebddo fo, does na ddim perthynas hefo Duw. Yn y geni newydd mae'n golwg a'n golygon ni. Yn cael ei gwneud o'r newydd. Ni'n gallu gweld teyrnas Duw. Dod yn blant iddo fo. Dod fel mae'r gwynfydau yn sôn. Yn cael ein tebygu yn debyg i'r arglwydd ei hun. Ac yn dod i etifeddu ei deyrnas. Ac am ei ddyddiar yn gyfan. A trwy'r geni newydd, ni'n dod i mewn i'r deyrnas yna felly.
Ac i weld beth ydy ewyllus Duw ar gyfer y byd yma, da ni'n perthyn iddo fo, gyda'r rhan ohono fo. Gallu gweld be mae Duw yn ei weld. Gallu teimlo be mae Duw yn ei deimlo. Trwy iddo fo gydiad yno ni a chwythu i ysbryd glân i hun i mewn i'n calonau ni. Ydy pobl ddim yn dod i mewn i'r berthynas yma jyst drwy fod yn ysbrydol. Rhywbeth gyda llaw fel tai, dyn ni gyd yn fodau ysbrydol. Dyn ni gyd wedi'n gwneud yn gorff meddwl, enaid ac ysbryd. Ac mae genon, mae yna lot o bwyslais ar yr ysbrydol. Ewch chi unrhyw siop lyfrau, gwglwch, os di hynny yn air mae o rwan, y gair spirituality ag ati. Ac mi gewch chi bob mas o bethau. Pobl yn cydnabod i fod nhw'n fodau ysbrydol. Ond dyn ni'n dod i mewn i berthynas efo Duw, nid trwy fod yn ysbrydol ac meddwl am yn ysbrydolrwydd yn hunain, ond trwy ildio i ysbryd glân Duw. Plygu ger i fron. Mae coeden yn gorfod plygu yn y gwynt. Yn gorfod ildio i dail yr adeg yma ar y flwyddyn. Yn una'n gorfod plygu, yn gorfod ildio i'r ysbryd glân. Fel y gwnaeth Evan Roberts, cyn diwygiad 1954, plyg fi oedd yr alwad yn y fan honno, yn Nghapel Blaen Anedd. Plyg fi, plyg fi, plyg fi. Ildio felly i'r ysbryd glân. Ac mae'r enedigaeth newydd yma yn ganlyniad i gariad mawr Duw tuag at y byd, ynddi? Dyna dyn ni'n cael clywed sôn amdano fo yng nghanol y bennod. Do carodd Duw y byd gymaint, nes, rhoi. Rhoi ei unig fan. Gymaint i'w gael, gymaint o ddyfnder yn yr adnod yna, does. Mae gymaint o newyddion da, mae gymaint o efengil, gymaint i'w dreiddio i mewn iddo fo. Duw yn gweld yn hangen ni. Fel ni'n sôn yn y neges yn y cweddiadau, dydd Gwener oedd hi'n ddiwrnod plant mewn angen. Yr anghenion yna yn cael eu cyflwyno ger yn bron ni. Plant sy'n anabal, plant sydd angen gofal, plant sydd angen meddwl am iechyd meddwl yn y cyfnod yma. Plant sydd wedi cael colledion, plant mewn ysgolion sydd ddim wedi gallu ymwneud â'i gilydd fel yr arferen nhw'n wneud. Mae'n plant ni wedi diodden ydyn dros y pandemig. Mae Jennifer yma yn sôn am ei gwlad ei hun i'w Uganda chydig wythnosau nôl. Di'r plant yn y fan honno ddim wedi cael bod yn ôl yn yr ysgol. Ddim wedi cael bod yn ôl yng nghwmni i gilydd ers i hyn i gyd gochwyn. Mae effaith mewn i gael. Mae gymaint o blant does mewn angen. Angen, beth yw'n angen mwyaf ni. Bob un ohono ni. Boed yn blant, boed yn oedolion. Yn angen mwyaf ni ydy amgariad a gofal. A dyna, yn yr adnod yma, mae Duw yn ei gynnig i'r byd. Do carodd Duw y byd cymaint, fel yr hoddodd efe einig anedig fan. Ac mae o'n caru ni yn ôl yn hangen. Yn ôl yn hanghenion dyfnaf, mae o'n rhoi ni. Rhoi yr hyn sydd ei angen arno ni. Hyn ni'n neud gyd yn dydyn, felly, yn blant bychain i Dduw. Mae Ioan yn sôn blant bychain carwch eich gilydd, meddwl fo'n un o'i lythyrau. Blant i Dduw sydd angen ei gariad a'i ofal. A dydy o ddim yn ymestyn y cariad a'r gofal yn unig tuag ato ni, nid sôn am y ddynoliaeth yn unig y mae'r adnod, ond sôn am y byd yn gyfan.
Ac da ni wedi cael yn atgoffa o'r byd ydyn, wythnosau dwytha yma yn hyn oedd yn arwain hyd at yr gynhadledd fawr yna yn Glasgow, sefyllfa yn byd ni, sefyllfa'n hamgylchedd ni. Mae yna sleid yn y fan yna yn rhywle, dechnegwyr sydd yn sôn am y gynhadledd yna. A'r glob fawr oedd wedi'w gosod yn yr ystafell gynadledda. Anferth o beth wedi'w gosod uwch ben pawb. Mwyn fel petai, dwi'n ni'n faint oedd ei mesur, oedd rhyw olwg 10-15 metr diameter ar draws arni hi. Ac oedd wedi'w gosod yno, uwch i pennau nhw, rwsyd. I ddweud, wel, dyma beth ydych chi da yma, dyma beth ydych gofal chi, dyma beth ydych cyfrifoldeb chithau sydd yma. Lywodraethwyr, arweinwyr, swyddogion, gwledydd byd, llawer iawn ohonyn nhw yno. O dan yr un glob mawr yma, ar yr un byd mawr yma. Dyma'r hyn yma Duw yn ei garu. Nid yn unig yn ni, ond y byd yma, dyn ni'r rhan ohono fo. Ac mae hynny'n neges, i'w chofio yn neges arferchog yn dydi. Nid y ddynoliaeth yn unig, yma'r ddynoliaeth, dydy'r ddynoliaeth yn ddim byd. Heb fod ar y ddaear yma, heb fod mewn corff o gig a gwaed, heb fod yn bwyta ffrwyth y ddaear, heb fod yn cyfrannu at fywyd y ddaear yma. Dyn ni wedi'n ymgrawdoli, dyn ni'r rhan o'r byd yma, a dyn ni'n perthyn drwy'n gilydd ac yn ddibynnol ar yn gilydd i gyd, y greadigaeth yn gyfan. Felly, mae Duw wedi caru'r byd yn gyfan. Ac amser am un sleid arall, sleid gwael am hwnni ydy hwnna. Lluniau gwael, falle gwelwch chi fwy, weli di'r sleid du na. I gyd, mae yna rhywbeth i'w weld yn y llun. Mae yna ddau lun yna mewn gwirionedd. Ar y dde, wel, dyn nhw'n gweld beth dyn ni'n weld yma yna. Ar y dde, mae yna rhyw, fel petai, pelydrau o leini. Ac yng nghanol y pelydrau yna, mae yna spotyn bach. Y byd ydy hwnna. Llun dynwyd yn 1990 gan yr llwyren ofod Voyager, oedd yn cael ei anfon allan i'r gofod i weld beth sydd yno. Ac wrth iddo fynd allan o afael signal ag ati, dyma yr astronomydd Carl Sagan o NASA yn dweud, trowch camera nôl. I dynnu un llun ola ohono ni yn y fan yma, a'r hyn yma yr camera yna, a'r llwyren yna, a ni weld ohono ni yn canol y gofod. A dyma nhw'n deitha fo, wel, does yna ddim pwrpas gwyddonol i hynny, sydd ddim diben yn mynd i fod i hynny yn ymchwil ni. Ac mi'n deitha fo, wel, jyst gnewch o beth bynnag. Ac maen nhw'n troi'r camera nôl, ac maen nhw'n cael llun bach o belydrau'r haul, a'r dots bach, yr hyn galwodd Carl Sagan o wedyn, yn pale blue dots. Motes of dust suspended in a sunbeam, medda fo. That's here, that's us, medda fo. Pob peth y gwyddon ni amdano fo. Pob peth sydd wedi bod mewn hanes o'n blaenau ni. Pob peth dyn ni'n boeni amdano fo. Pob peth dyn ni'n obeithio amdano fo. I'w gael yn y dotyn bach yna. A dyma, Duw ni garu. I fod o'n bychan. Mae o'n bopeth i ni, dydy? Ac mae Duw yn ofal mawr amdano ni. Wedi rhoi i ni i fab i ni. Wedi rhoi beth gorau oedd ganddo fo. Y newyddion da ar gyfer y byd yma. Yng nghanol i gosmos
mawr o. Ac wedi rhoi yn abersol. Wedyn, mae o'n ddarlun i'n rhoi ni'na hefyd. Wrth i ni'na gofio am yn byd. Wrth i ni'na gofio angen yn byd. Angen yn byd am gariad. Angen y byd am gariad abersol. Cariad sydd yn fodlon rhoi. Cariad sydd yn fodlon rhoi y gorau. Felly. Ydy'r gorau y gallwn ni fod yn ei roi. Ond yn ni'n hunain, ac o fod yr arglwydd yn chwysu arnom yn ei ysbryd glân, geni ni'na o'r newydd, geni ni'na i lawenydd uwch, nac sy'n hysera'r llaw, yn ei rhoi yn hunain mewn gwasanaeth i'r arglwydd ei hun. Mae'n batrwm i'n rhoi ni'na. Mae'n batrwm i'n cariad ni'na, ond mae o'n ners ac mae o'n allu hefyd i bob dim a wnawn ni, a mae o'n ysbryd glân y tu mewn i ni. Ac o'n nid dyma angen yn byd ni eto. Mi ddeithpwyd i gytundeb yn Glasgow i fod yn gwneud pob math o bethau. Dal pobl at y cytundeb yna ac ar addewidion fydd y peth, y gwaith mawr, oherwydd dyn ni'n gwybod bod pobl wedi deud trwyddau, bod pobl wedi gaddo pethau na fedra nhw i ddal atyn nhw. Eto i gyd, mae gennym ni'n gariad i'w rannu, mae gennym ni yr hyn mae'r byd i angen yng nghariad Duw tuag ato ni yn Iesu Grist, sydd yn effeithio pob un ohono ni, sydd yn gwneud ni'n debycach i'r arglwydd, sydd yn peri bod gennym ni neges o obaith i rannu gyda'n byd. Dyn ni ddim yn ymddehatru o'n cyfrifoldeb tuag at yn byd. Mae'r ffaith bod Duw yn caru'r byd yn golygu bod rhaid i ni'n garu'r byd hefyd. Yn gwneud hynny gyda'r hyn oll sydd yno ni. A gwneud hynny gyda'r efengil a'r grym yna y mae'r arglwydd wedi'w roi i ni trwy ysbryd glân a trwy waith trosom ni yma ar y ddaear. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni weddi bach cyn i ni ofyn ar i'r ysbryd yma eto ddylifo trwom ni a'n cymhwyso ni'na ar gyfer yr her sydd yn yn hoes ni'na nawr. Wch ni weddio. O arglwydd da, ni'n diolch i ti am efengil i'w rannu, diolch i ti am garu'r byd. Yn y fath fodd, a chyda'r fath trigareth, a chyda'r fath roi, i rhoi y peth gorau yn dy fab Iesu Grist. Pan ni ryfeddu o'r newydd, pan ni weld angen byd o'r bron, pan ni'n mynd ati arglwydd, i leddfu'r angen yna, gyda'r hyn yr wyt ti wedi'w rannu hefo ni'na. Fywyd ar waith yno ni. Ffydd yn gynhaliaeth i ni. Y nerth di gyda ni, trwy'r ysbryd glân. Arglwydd, gan i ni chwilio'n calonau, i weld a ddoeso ni i brofi'r geni newydd yma. A glywso ni sŵn dy wynt, gwynt ysbryd yn chwythu yn calonau ni'na arglwydd, ac awson ni'n cynhesu ata ti. A dyn ni'n byw y berthynas yma, yr wyt ti'n ei chynnig i ni. Bywyd newydd i ni yn wir, sy'n debyg i dy fywyd di yn Iesu Grist. Arglwydd, chwilia ni, ti sy'n yn adnabod ni, fel yn adnabyddais di Nicodemus, edrych yn calonau ni'na, wel yn hangen ni'na, bob un ohono ni arglwydd, ger dy fron. Cyflwynwn yn hunain yn gyfan i ti. Mwyn Iesu Grist. Amen. Gawn ni ganu, Llyfr Emyn 597, o ysbryd byw, dylifa trwom, yw had y waith a grym y groes. O ysbryd byw, tyrt, gweithio anom, cymhwysa ni
I her ein hoes Hywel Wyn, tir blyg a thrini, esgweld ein hangen ger dy bron, ac achub ni a thael dystyr, byw ha cryf ha, clywed wedi hon. 597. I ni rannu'r fendith fo'n gilydd. Gras ein harglwyr Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glan, oedd o gyda ni oll, fawr hon, hyd byth.